pindot, pindot. Oh, pindot, anak, pindot. Kapit nun, kapit. Press mo, anak, yung red. Press yung red button. Go. Ayan, go. Sige, anak, press. Go. O, hawak ka dun sa manibela, anak. Ba't nag-ground ako? Hawak ka dun, hawak kay tatay na manibela. O, press, anak. Nasalita mo. Nalalaki yung mata eh. O, press yung red, anak, press. Go. O, yan, sige. Hawak ka, hawak. O, ikaw naman. Go, kapit. Drive ka din, anak. Go. Yun, very good naman. Hindi siya maka-forward na ganyan kasi gusto na niya hawakan yan kanina pa. Wow, naganda pa. Hindi, okay na yung picture doon. Wow. Oh, drive ka din, anak, drive. Yan, very good. Nakaka-ground. Very good. Ganun Enjoy. Hindi, yun ang mga kasi laro.